Krông ih ƀuôn. Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang ayŏng amai adơi. Snăn tơ anai kâo čang hmâo tơlơi yăl dliê ƀiă kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu čang wĭt djă ñu pia hlăm bruă Liên Hiệp Quốc. Ƀiădah snăn Amêrik, phung Mi, phung Liên Hiệp Quốc quốc tế ƀu brơi ôh, yua dah ñu soh lŏm ta hlăm tơlơi hơdră tơlơi đaŏ, ñu vi phạm. Snăn ñu arăng dưm ñu hlăm CPC, ƀiădah CPC. Laih anŭn arăng theo dõi đặc biệt. Snăn drei ƀuh yơh anai, thŭn 2025. Anăk Dêga ala dăp ngư drei dôk tơ Tây Nguyên dih. Ƀu mơnŏk, ƀu mơ̆ ĭt ôh, dôk ĭt pĭt mơdao ôh. Ñu tŭ juă ngă sat hlăm tơlơi đaŏ. Snăn ñu hưn dah kơ quốc tế ñu laĭ ih ngă laih tơlơi đaŏ. Tui si tơlơi đaŏ ñu mjing mă, tơlơi đaŏ msĕ si Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam và Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc. Hlăm anŭn drei ƀuh, drei mŭt ka, ih ka tơ mŭt ôh Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, ih mŭt ih ƀuh yơh. Ñu mâo khuôn khổ, ñu mâo, anŭn dŏ ñu mâo, ñu pia anŭn ban tôn giáo huyện, ban tôn giáo tỉnh. Hlăm ban tôn giáo huyện, ban tôn giáo tỉnh anai sĭt ngă, mơ̆ng kloh, mơ̆ng ban tôn giáo huyện, hăng ban tôn giáo tỉnh anŭn yơh. Anŭn kơ ih dưi ngă bruă. Yam mơnơ̆ng ta ih hưn tơlơi mơ̆ng mơrang jăk, ih khám phá, ih mă bruă, mơdah mơnơ̆ng ih sĭt suôr, mơdah ih kŏ mjing hlăm sang Aê Diê. Snăn drei ƀuh ƀu mâo tơlơi ih ngă ôh, Yuăn pia ka mâo tự do ôh. Snăn ñu laĭ tự do, sĭt ngă tự do, sĭt ngă anai hĭn ñu pia anŭn iâu nao. Tŭ juă nao hlăm tơlơi đaŏ. Msĕ si mrâo anai hĭn ñu nao ƀôn plei, plei mơnŭ ñu hă. Snăn ñu tŭ juă ngă sat ñu iâu nao mơ̆ng anai kruah krah mlam msĕ si ñu tlĕ iâu, tlĕ mă msĕ si rơnŭk mlan 7. Hrơi anŭn mlan 7. Drei ƀuh thŭn 2023 mơ̆ng dih anŭn, 24 mơ̆ng dih anŭn. Ñu mă phung Y Jui, ñu mă nai kruah krah mlam, kơnăm krơpĭt. Ñu mă msĕ si sa čô lŏ. Sa čô lŏ plei Luh. Ñu rai mă tuh tơhma kơ dih, mă trương. Snăn yơh, ƀu mâo tơlơi ngă ôh ayŏng amai adơi. Ih laĭ tơlơi ngă, ƀiădah tơlơi kơnuk kơna mâo tơlơi ngă ôh, ñu huĭ. Anai hĭn ñu dôk huĭ, anai hĭn. Ñu huĭ kơ ƀôn sang drei jing sa ai rơmbit. Snăn yơh tơlơi arăng yăl dliê anŭn. Bi Tổng thống Mỹ, ih kơ ñu pia anŭn mrâo anai ñu mă bruă, ñu ứng cử mrâo anai thì ông Donald Trump anŭn, anŭn ñu dŏ ñu huĭ. Ñu săm ta đôč ñu huĭ. Ñu ƀu huĭ ôh tơlơi djai, ñu huĭ kơ phung cấp dưới ñu, ƀu hmư̆ asăp ñu, lĕ phản bội ñu. Snăn ñu anai ñu hĭn, anai hĭn ñu pia thay đổi nội các. Pơ Joe Biden, anŭn dŏ ñu huĭ. Ñu huĭ arăng hưn dah tơlơi soh ñu dua ama anak ñu, tơlơi blư̆ mnia kơ čar iâu gah. Laih anŭn tơlơi ñu, ñu pia blư̆ mnia ñu vi phạm pháp luật, msĕ si đa hăt drao. Pơ ñu pia Zelensky, tổng thống ñu pia Ukraina, anŭn ñu huĭ, ñu huĭ čar iâu gah. Ƀu rŭ ôh phao kơtuang, ñu pia viện trợ, tơlơi phao kơtuang. Blah Nga anai. Pơ Nga anŭn ñu huĭ. Ñu huĭ čar iâu gah, msĕ si Putin anai. Iâu gah anŭn mŭt nao NATO. Snăn ñu huĭ ñu mtrŭn hơdră ñu pia anŭn thŭn 2022 ñu pia chiến dịch đặc biệt. Blah čar kơ mơ̆ng thŭn 2022 truh 2024, 25 anai kăm tơi mơ̆n. Si kơ dŏ ñu pia anŭn giáo chủ Khamenei anŭn. Anŭn dŏ ñu huĭ, ñu huĭ Iran lật đổ ñu laih anŭn djă ngăn bĭt hăng phung Israel laih anŭn nah hlăm čar ñu, hlăm ñu pia anŭn anŏ ñu dôk anŭn. Snăn ñu huĭ. Snăn mơ̆ kơnuk kơna cộng sản anai hĭn. Ih ngao anai ñu laĭ, ñu ngă ih dim tăm kơ drei. Ih ngao anai ñu laĭ kơtang tĭt tăm ƀiădah hlăm lăm ai tiê klei mĭn tiê ñu mâo pĭt đĭ ôh. Ñu huĭ kơ Dêga drei sa ai rơmbit. Msĕ si arăng dlê, mơdra dlê pă drei ih mâo ih mơ̆ng. Ƀơ̆ng rơmbit. Ƀiădah sa drei anŭn, ƀơ̆ng ƀui ƀiădah ñu laĭ, anŭn ih mơ̆ng gu đăm ñu laĭ snei. Phung tlâo drei tơ ƀu čăk ôh. Snăn ñu gieo sự nghi ngờ. Ñu gieo sự nghi ngờ. Snăn ñu duah êlan bi mdjiê anak Đêga drei hlăm klei ñu khler. Hlăm klei ñu khler ayŏng amai adei ah. Ñu nao tơ anai khler tơ adih, nao tơ adih khler tơ adih. Snăn drei ƀuh kơnuk kơna anai ñu mâo dôk ĭt pĭt đao. Ñu pia anăn ƀơ̆ng asei kơ̆ng ma, năm ia kơ̆ng rô mơh. Pô ñu rŭng răng snăk ñu huĭ anak Đêga drei sa rơmit mbĭt. Huĭ anak Đêga drei mă mbĭt lŏn ala anak Đêga drei, ih mă tỉnh Tây Nguyên anăn. Snăn ñu klei rŭng răng ñu dưm lu mta klei soh, msĕ si mei pô ñu lač. Mei blŭ, amâo djŏ ôh, hlăm trang mạng, tui si ñu lač. Ñu truy cứu, có thể ñu phạt 10 triệu đến 20 triệu. Truy cứu ñu lač. Snăn drei ƀuh kơ bruă klei kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anei anăn. Amâo mâo klei tŭ yua ôh. Snăn drei dôk ti ƀuôn sang drei huĭ snăk. Ñu duah klei bi mnêč čiăng bi mdjiê drei. Tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 10, hlăm 10 snei. Phung tlĕ, phung knĕ ñu hriê, ñu tlĕ leh ñu bi rai, leh mdjiê. Yuăn pia anăn kẻ trộm chỉ đến để cướp và giết và hủy diệt. Snăn ñu hriê ti ala dap kngư Tây Nguyên drei. Ñu mdjiê aduôn aê drei. Ñu mdjiê mĭt wa drei. Ñu mdjiê amĭ ama drei. Mục đích ñu ngă. Ñu čiăng mă lăn ala, lăn ya, lăn ala hma mdê drei. Snăn yơh. Snăn ñu čih hlăm Mathiơ kdrêč 5 hlăm 47 snei, klei Yuăn ñu lač. Kơ čai. Djă anai, kơ čai, kơ čai. Mkăn, ñu čih lu anŏ mkăn ñu čih. Sa ñu čih ñu lač tơ̆n, ih đăm tŭ bi đĭ săp ôh, ayŏng anai adei dih. Phung roh diih anăn jing Phung ayŏng adei, snăn ƀuôn sang răng klei blŭ dôk ƀuôn sang. Phung năm jĕ năm jŭk ih anăn, phung anăn mă bruă tal dua, ñu mă bruă. Tui si ñu čih hlăm Yôhan kdrêč 10 hlăm 13. Ñu mă bruă sang kƀĭn, ñu mă bruă kơ kơnuk kơna, ñu mă bruă kơyua kơ prăk đôč, ñu amâo mâo mă bruă kơ klei sĭt ôh. Kơnơ̆ng Aê Diê đôč. Kơnơ̆ng phung kiă kriê Aê Diê sĭt đôč, ñu čiăng mă bruă sĭt. Snăn jih jang ƀuôn sang drei răng hŏng klei blŭ tlao. Kơnuk kơna mrô anai ñu huĭ hyưt lu, ƀiădah ñu dưm. Ayŏng adei drei, mĭt wa drei, ñu pia gậy ông đập lưng ông. Ñu duah klei soh drei. Snăn yơh, sĕ si brơi mdih phung pia arăng phung ană čư̆ ană Đêga drei mơh. Mơ̆ng Mi drei mtrŭn nao brơi gơ̆ng mă hră. Djuai ana drei. Tơdih. Gơ̆ mă yơh. Ƀiădah hlăm anăn mâo leh, cơ sở ñu pia. Mâo leh tay chân ñu ƀơi anăn leh, čơ̆ng kơngan ñu ƀơi anăn leh. Leh anăn ñu bi mlŭt, ñu bi mlĕ gơ̆. Kơyua tơgơ̆ ñu pia anăn vi phạm pháp luật. Kơ klei kŏ mjing, Yuăn pia tổ chức, tơ anai gơ̆ dôk dơ̆ng ti màn hình ñu pia anăn. Ñu gơ̆ blŭ yơh sat yơh kơ phung ană čư̆, gơ̆ blŭ sat yơh pô anai pô adih. Ƀiădah gơ̆ mâo čang blŭ ôh snăn. Arăng mgô̆ gơ̆ drei pap brơi. Snăn Đêga ala dăp ngư drei dôk ti ala Thái Lan, amâodah dôk ti čar Mi, čar Prăng, leh djrăp čar. Drei ngă, jăm ta drei ngă, brei ngă, brei ƀuôn sang drei mâo klei êngiê. Drei ngă, čang brei ƀuôn sang drei mâo sa ai đăm klei khăm pham thêm thê ôh. Tui si hlăm hdruôm hră ñu čih hlăm Yakơ. Jai tơ ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ klei guh kơang. Yap thêm thê ôh hlăm jih jang drei sa đôč. Msĕ si dôk ti ala Thái Lan anei ñu mâo dua sóng. Sóng thư mục sa hlăm sóng, ñu pia anăn Dtech sa. Ti Việt Nam ti ñu mâo dua tlâo sóng mơh. Sóng nhận thức là sóng Viettel. Thứ hai là sóng mobile. Ñu pia sóng điện thoại. Sa đôč, đe anăn yua sóng anei yua sóng adih. Snăn jih jang drei đăo Aê Diê đôč tui si ñu čih. Kâo ƀuh. Hlăm hdruôm hră Malaki kdrêč 2 hlăm 10, jih jang drei sa mă đôč. Yap thêm thê. Snăn Yakơ ñu lač. Đăm yap thêm thê ôh, jai diih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ klei kơang. Drei đăm yap thêm thê ôh. Jih jang drei sa ai đôč, sa ama đôč, sa amĭ đôč, sa ayŏng adei đôč. Anăn Yuăn lač ñu lač, một con ngựa bị đau mà cả đàn trâu không ăn cỏ. Snăn ƀuôn sang drei mâo klei arăng krư̆ đăl čăm ping thê kơnua, msĕ si hruê 11 mlan 6, amâodah kơ klei pŏk mlô, Y Krač, Y Vô, Nê Blang, Y Jui, leh pô mkăn. Drei ruă ai snăk ayŏng amai adei, ƀiădah mơi dưi ngă ôh. Mơi ƀu dưi ngă ôh. Snăn mơi čang brei yôm thưr ayŏng adei ƀuôn sang drei sa ai rơmbit. Đăm yap thêm thê ôh, jai diih tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang kơ klei guh kơang. Drei đăm yap ôh, pô anai mơthê, pô adih mơthê, lăm jih jang drei sơai. Kơnuk kơna ñu ƀu tin tưởng ôh drei. Ñu duah mơneč čang pơdjai anăk Đêga drei. Ñu duah mơneč čang brơi Đê drei, djai pơdăng Đê drei. Snăn yơh ñu čih lăm hdruôm hră drei ƀuh. Lu, dah. Ñu laĭ Krist ja hrơi hlâo. Laĭ kâo anai pô sĭt, ƀiădah ƀu sĭt ôh. Snăn Krist thiêk, sĭt ñu Krist thiêk, Krist ja, Krist thiêk. Krist sĭt, ñu asăn asei mlei ñu kơ yua biăp. Ñu asăn asei mlei ñu kơ yua ƀuôn sang. Bơ phung Krist ja anai ƀu asăn asei mlei ôh. Msĕ si drei ƀuh. Trước mắt Yuăn pia. Msĕ si Y Lương, Y Thông, lĕ lu pơkŏn hrơi pluh sa mlan năm. Phung djă khua djă bruă mơ̆n msĕ si Y Thông, Y Lương. Laih anŭn Rơlan Lâm. Ƀiădah si ngă ñu ƀu lên tiếng ôh kơ vấn đề Yuăn pơdjai anăk Đê drei. Ñu laĭ wĕ, kơ klei ñu mtuh pơphao kơtuang anai kơ yua tức nước vỡ bờ Yuăn laĭ. Yua dah ih ngă ih lan mơ̆ng xã Ea Ktur truh Ea Tiêu. Hlăm lan ñu pia đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột, chiều rộng ñu 12 mét, chiều dài ñu 39,6 mét, tương đương 14 kilômét. Hlăm anŭn thiệt hại biết bao nhiêu căn nhà, biết bao nhiêu hoa màu, cây ñu pia ăn quả lâu năm và ít năm. Vốn đầu tư 1.500 tỷ đầu tiên, đến nay là chỉ truh tơ 1.800 tỷ, hlăm anŭn 300 tỷ prăk tỉnh Đắk Lắk. Yua dah lệch thi công gần 1.000 kilômét. Mơ̆ng hmâo ƀu ƀlĕ ƀlĕ lem jan mơ̆ng anŭn yơh. Laih drei so sánh anŏ ƀuôn Êm Tă. Hrơi 21 mlan 3 thŭn 2023. Yuăn phung kơnuk kơna cộng sản tuh nao ia ƀu brŭ ƀu hiă. Ƀuôn sang, djai ƀuôn sang mơi. Snăn ƀuôn sang tức nước vỡ bờ ƀuôn sang ngă yơh klei anai. Ngă, ngă đôč anai. Tơ ngă prŏng snăn. Si ih ngă kơ ñu. Ih ngă ama. Ih pơdjai ană kơ čô ih. Anai hĭn ih mă bruă kơnuă nhà nước. Ih hối lộ tham ô tham nhũng ih ba pô ba mŏ ană ih ƀơ̆ng. Snăn mơ̆. Ih ngă khua ih pơrông ƀuôn sang. Snăn hlăm tuyên ngôn, si hlăm Hồ Chí Minh ñu laĭ anŭn tạo hóa ñu laĭ. Tạo hóa mjing laih drei, čang drei mâo tự do. Mâo kơ hạnh phúc anŭn, mâo tự do. Snăn yơh, drei ƀuh mâo klei tự do, ti ala dap ngơ. Čang ƀuôn sang brơi dlăng, ksiêm dlăng bĕ. Kơ klei anŭn. Pi ñu mâo dŏng, ñu mâo dŏng, kơ yua dah ñu mă bruă anŭn, čang kơ prăk mlan ñu đôč. Msĕ si hlăm Yôhan rĭm pluh, hlăm pluh ñu laĭ. Phung kơnĕ ñu hrê čang klĕ, lĕ čang pơdjai, lĕ pơrai. Phung miền Bắc hrơi anai, ti miền Nam anai, ñu pơdjai drei đôč. Phung kơnuk kơna cộng sản. Laih anŭn si ngă Yôhan rĭm pluh, hlăm 13 ñu laĭ. Ñu mă bruă kơ čang kơ prăk đôč. Arăng čăm ping thê kơnua ñu. Ƀuôn sang ñu, ñu răn đuaĭ msĕ si Rơlan Lâm, msĕ si Y Thông, msĕ si Y Lương, lăm lu pơkŏn. Pi ñu kơdơ̆ng brơi. Tĭm ñu laĭ. Ñu bênh vực mơ̆ mâo. Yuăn tơdah ih ngă kơ ană kơ čô ñu. Ñu mă bruă kơnuă ñu bênh vực kơ ană kơ čô ñu. Thậm chí ană kơ čô ñu dŏ ti ala Thái Lan tŭ, Malaysia tŭ, Indonesia tŭ, Trung Quốc tŭ, Đài Loan tŭ, Mi tŭ mơ̆n. Ih ngă ƀu djơ̆. Công dân ñu, ñu laĭ. Ñu có thể lên tiếng bảo vệ. Snăn Yuăn mă bruă, anŭn Đêga drei anŭn. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu laĭ, ală jing pui kơđen kơ asei mlei. Tơ ală ih mơ̆t, hlăm čih asei mlei mơ̆t. Tơdah klei mơ̆t hlăm ih mơ̆n. Mơ̆t anŭn jing prŏng yơh. Snăn, Y Thông, Y Rơlan Lâm, Y Lương, lu pơkŏn msĕ si ñu ngă ală ñu. Ƀiădah hlăm klei mĭn ñu anŭn, ƀu ñu sŏ lĕ Yuăn lĕ. Snăn ñu thâo ƀuh ôh klei kơ Yuăn ngă pơdjai djuai ania ñu. Ñu thâo ƀuh ôh klei Yuăn mă lŏn ala dap ngơ drei Tây Nguyên. Snăn ñu ƀu mâo klei mĭn ôh. Ñu luč klei mĭn leh. Ñu mâo dua, sa dah ñu luč klei mĭn. Tal sa, tal dua ñu klei mĭn ñu mâo, ñu huĭ kơ klei djai. Ñu ƀu thâo ôh klei tư tưởng kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ hy sinh đời bố củng cố đời con, đời cha ăn mặn thì chắc chắn đời con khát nước. Sa ngă ñu ngă, snăn hrơi djuai ania drei, sa ngă ñu jing hrơi drei. Ană kơ čô ñu si ñu jing hrơi drei. Ñu ƀu mĭn ôh lĕ. Ñu mĭn ôh dlông. Snăn yơh, mluk. Kâo tlang sa čô mnuih mluk. Anŭn yơh sa čô kết bạn hăng kâo laĭ, sa ngă ih mluk, ih mă bruă pơpŭ kơnuk kơna cộng sản. Ơ, kâo mluk kơ ñu laĭ, ñu thừa nhận. Ñu ăt mă bruă mơ̆ Đêga. Ñu laĭ, ơ, mâo mă bruă sĭt mâo prăk mlan. Tơ ƀuôn sang tơ anŭn ñu kơnơ̆ng mă bruă kơnuk kơna mâo prăk hă păng hă. Ngă sang prŏng hă. Mâo sĭt ñu, klei mĭn sĭt ñu. Ñu ƀu ñu sŏ leh.